Lesson 121. 1. Hoc flumen est latum. Illud flumen est angustum. 2. O Rex, milites tui sunt trans flumen. Habemusne scapham? Minime, fortasse trans flumen natare possumus. Ego natare non possum. O Rex, cur natare non potes? Aquam timeo. 3. Sunt multa flumina in patria nostra. 4. Quis est in flumine? Frater meus in flumine est. Trans flumen natat. Cur trans flumen natat? Helena trans flumen habitat. Quis est Helena? Helena puella bona est. Helena in urbe trans flumen cum familia sua habitat. Frater meus Helenam amat, sed patrem Helenae timet. 5. O amice, cur canis tuus in flumine natat? Canis meus flumen amat. Quotidie in flumine natat. 6. Propter flumen ad urbem ambulare non possumus. Num flumen est latum? Ita, flumen est latum et longum. Circum flumen ambulare non possumus. Fortasse trans flumen navigare possumus. Minime, scaphas non habemus. Fortasse trans flumen natare possumus. 7. Amo montes. Interdum in montibus ambulo. Ego numquam in montibus ambulo, quod magnas feles montium timeo. 8. Filii mei et filiae meae uxori meae semper parent. 9. Ubi sunt pater tuus et pater meus? Patres nostri in popina cum amicis suis cenant. Cur amici patrum nostrorum porcos portant? Amici patrum nostrorum agricolae sunt. 10. O Rufe, ubi sunt fratres tui? Valentne? O magistra, fratres mei domi sunt. Hodie aegrotant. Quis curat nunc fratres tuos? Pater meus et mater mea quoque domi sunt cum fratribus meis.